Salam alaikum. Donc, avant de commencer, j'aimerais bien de partager avec vous deux bouquins. Ce sont des bouquins très importants, très intéressants par rapport à un ingénieur. Il y a une casquette de la management industriel. La première, c'est la gestion de production. Il y a Maurice Pilet qui a fait la gestion de stock, la gestion d'approvisionnement, la gestion de planification, et même c'est fait le mouvement de manufacturing dans les entreprises, la supply chain, l'implantation des moyens et les machines dans les entreprises et ainsi de suite, tout ce qui est lié à la gestion de production. Par contre, c'est fait à la Six Sigma, l'amélioration continue, comment résoudre les problèmes liés au process et tout ce qui est statistique. Donc, pour partager maintenant les deux bouquins, voilà les bouquins. C'est le premier, c'est le Six Sigma. Par contre, c'est ça le deuxième, c'est la gestion de production. Donc, les personnes qui sont intéressées de partager les bouquins sous forme de PDF, des indices. Par contre, les braquettes ou c'est pas le PDF, c'est مش فلوس. ابرز الفلوس اللي في جيوبك يا تعم يا سيد امك. الله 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 الله، طب وليه بقى؟ ليه الغلط ده؟ Donc, dans cette vidéo, on va parler du management industriel. Mais avant de parler sur le management industriel, on va voir c'est quoi le management, c'est qui le manager, c'est quoi l'industrie, les différentes révolutions industrielles qui sont dans le monde et les différentes typologies des entreprises qui sont les différents secteurs d'activité et aussi c'est une entreprise qui est dans un cadre industriel. Donc, on va نبداو بالمانجمنت ونعرفوا شنو هي المانجمنت. هي اصلا هاد التام ديال المانجمنت راه صقع لي زيتي ديفينيها ماركتينغ يديفينيو بحاجه السبلاي تشين يديفينيو بحاجه الاندستري يديفينيو بحاجه المهم حنا ولكن دون سا جلوباليتي هي واحد لونسومبل ديال لي زوتي ديال لي كومبيتونس ديال لي كونيسونس كي سون ابليكي بور ريبوندر لي زيكزيجونس ديال واحد لو كليون هادي دون لا جلوباليتي ديالها. واحد ناضيهم حتى الاخر قال لهم لا ماشي هذيك المانجمنت. المانجمنت هي ارت دو كوندويتي اون اورغانيزاسيون تبدا بديفينير وديريجي ليكيب ديالك après développer des plans d'action sur le terrain ou تحاول améliorer le résultat ديالك afin de contrôler suivre les KPI ديالك. وهادشي s'applique dans tous les domaines d'activité des entreprises. Mais شنو هي entreprise؟ ما عرفتيش لونتربريز وجالسه تضيع عليك الحجره انا وتخرج في عينيك وكاع ومتبعت انت الفيديو وباغي صافي عيب احنا نقولك شنو هي لونتربريز. Donc l'entreprise du point de vue industriel, c'est une unité de production des biens et des services et point barre. Par contre, d'un point de vue juridique, c'est une réalité humaine, économique et juridique, elle a des différentes dimensions, différentes formes juridiques, où il y a une seule personne ou un groupe de personnes pour fournir un produit dans le marché afin de créer des bénéfices et donc des objectifs dialogue. Donc, mais qu'il y a une entreprise qui se traduit là ou l'ouatan gratuitement, pas qu'il y a. Sinon, on trouve l'association. باش نكونوا فاهمين. دونك دابا عرفنا شنو هي انتربريز ونحاولوا نهضروا على لي تيبولوجي ديال لي زونتربريز مارشي دو ترافاي. دونك الاولي كاين هو مونوسيت مونوبرودوي تيكون عنده اون سول سيت وعنده اون سول برودوي وهذا يمحنا اذا كان الفورنيسور ديالك باسكو تيكون حساب كالشق هو اللي كاين انا هو اللي كاين ديك الاله الاعلى فهمتي. Deuxième des choses qui est monocyte ou multiproduit. هادو تيكون عندهم دي ديفيرسيتي ديال البرودوي ولكن عندهم اون سول سيت. وهنا ناخذ باغ اكزومبل بحال كوجيما وبزاف ديال لي زيكزومبل كاينين في لاغرواليمونتير. Troisième type اللي هو multiproduit ou multisite وهنا الميور اكزومبل هو l'automobile. تلقى ان كونستركتور عنده لي ديفيرون سيت دو لو موند وعنده لي ديفيرون غام لي سي برودوي. دونك دابا شفنا لي زونتربريز اندستريال ولي تيب ديالهم غنحاولوا نشوفوا لي زوتر تيب ديال لي زونتربريز اللي كاينين دي زونتربريز كوميرسيال وانا سانسيرمون هاد لو تيب هذا تيعجبني بويسكو انا تيديروا كاع ترانسفورماسيون ديال لا ماتيير تيديروا تقدر دير لاصا لو فونت ونورمالمون كاينين 3 نيفو في هاد لو ستاد هذا. كاينين دي زونتربريز اللي تقدر دير مع الانترميديير و دي زونتربريز اللي دير لومبالاج ديال البرودوي ديالك. 3 نيفو السبلاي تشين تدير لوجيستيك من امو حتى للمنظر. انا تيعجبوني نخدم شنو تديرني قليله. دونك دابا بقينا troisième type ديال لي زونتربريز اللي كاينين اللي هو دي زونتربريز دو سيرفيس. هاد لي زونتربريز ما تيعطيكش ان برودوي مي باغ كونطخ تيعطيك ان سيرفيس. وهنا باغ اكزومبل بحال لي زيكول بريفي و لي زوبيتال بريفي اي انسي دو سويت. لا ليست طويله يعني تو سكي اللي تيعطيك ان سيرفيس. واخا دابا عرفنا شنو هي مانجمنت
عرفنا les entreprises mais شكون هو البيرسون كونسيرني pour appliquer هاد لي دوسي de management في les entreprises. دونك هاد لا بيرسون تيتسمى الماناجر وسوف تيكون انجينيور عنده كاسكيت دو ماناجمنت اندستريال وتيكون عنده اون بواط اوتي تيكون ان كور اللي بيان مسكولي تبارك لا جيستيون دو برودكسيون على خير جيستيون ديال لي ريسك على خير دي ريزوليسيون ديال لي بروبليم لي زوسي كاينين داتابيز مزيانين سيستيم دانفورماسيون حتى هو على خير لاميوراسيون كونتيني سي سيغما لو كور بيان مسكولي. ما شاء الله ما شاء الله. ده طبيعي ولا نفخ؟ طبيعي يا فندم طبيعي. ما شاء الله. هاد لا بيرسون هذا تكون عنده اون فيزيون جلوبال على لونتربريز على الاستراتيجي ديال لونتربريز عنده دي كانال دو كومونيكاسيون دي تكنيك دي مويان دو كومونيكاسيون عنده الكونفيونس هذه بلا ما نقول لكم راكم عارفين اللي كاين. كنت محتاج يومين كمان. اي بريز دو بارول وهاد لا بيرسون هو اللي تيكون له ماناجر ولا اللي تيكون له مايسترو اللي تيكيليبري لو ريتم دو لونتربريز. دونك دابا شفنا ماناجمنت نحاولوا دابا نشوفوا لاندستري لي ريفوليسيون اندستريال وفاش نقول ان ريفوليسيون اندستريال راه اوتوماتيكمون ايكيفالون ديال ان شونجمون اللي تيكون بوليتيك وتيكون ايكونوميك وسوسيال. دونك لا ديمارش ديال لير اندستريال كانت 1733 par un Britannique John Kay et il a inventé une machine qui s'appelle navette volant. Cette machine, en gros, c'est un équipement qui permet d'augmenter la vitesse de production textile x2. Malheureusement, il était mal accepté puisque c'est la production x2 est équivalent à 2 fois moins des ouvriers, licenciements. Par contre, il y a des autres avantages, les rois, les vêtements moins chers, plus accessibles, ou l'hygiène. شحال ما كانش اي واحد تيلبس الحوايج. الحمد لله وليت تلبس الحوايج. لا البنطلون بقى لا البنطلون maintenant نوقفوا هنا لا après 2 ans في 1735 جا ان بريطاني تا هو سميتو ابراهام il a inventé واحد لو تيب ديال الاكستراكسيون ديال لي مينري اللي هو لوكوك خليو هاد لوكوك كنحتاجوه من بعد. Donc après 1763 كان عندنا un mécanicien des corporations des artisans d'université Glasgow qui s'appelle James Watt. Il a réparé واحد لا ماشين اللي كانت بومب ا فو ديال توماس نيوكومان وبدا اناليزي في الميكانيزم اميليوري انجيكتي كيلكو اميليوراسيون سور الميكانيزم. Et après 2 ans 1765 كانت عندنا لا بروميير ماشين ا فابور ديال James Watt. Normalement, il n'était pas inventé, mais il a amélioré la machine qui a déjà existé. C'est un génie, mais non, c'est un génie. En 1763, il a breveté la machine d'hier, on faisait la production en série. Donc le principe de la machine à vapeur était très simple, quand on a une chaudière, on alimente par le bois, mais on fait le vapeur sous pression, passer des canalisations, ça crée un mouvement de translation, et ce mouvement qui a une bien manivelle et c'est des transformations des mouvements vers un mouvement de rotation. Donc le principe est simple, mais le problème qu'il y a c'est la consommation de bois on a un problème des races des forêts et pour éviter ce problème là il a intervenu Abraham Leslie qui a complété James Watt quand la première machine à vapeur au glisse là après la première locomotive à vapeur les 1778 donc maintenant grâce à la première locomotive le secteur de transport était transformé carrément بدات لا كونيكتيفيتي ما بين لي بيي بدات لي كوميرس لي برودوي كوميرسيون تيمشيو من بلاد لبلاد بدات ان نوفيل انفراستركتور بدينا تنشوفوا لي بومب بدينا تنشوفوا لي كار دو ترونسبور بدينا تنشوفوا لي راي وهنايا تنهضروا على انوفيل سيونس اللي هي لا ميتالورجي وافيك لي ميم برانسيپ و لي ميم لي زافونتاج اللي شفنا مع لوكوموتيف ا فابور ديجا داز من لوكوموتيف ا فابور لا نافير ا فابور اللي a remplacé la navire à voile. Donc, grâce à ça, quand on a la première révolution industrielle, les James Watt. Donc, quand la première révolution industrielle, équivalent changement économique, politique, juridique et ainsi de suite. Donc, on a la première révolution industrielle, quand on a un exode rural, ou quand on a une forte croissance démographique. Côté des ouvriers, quand on a un faible des salaires, risque de perte d'emploi ou le temps de chômage des conditions de travail qui sont difficiles côté logement, côté les heures de travail où là l'ouvrier il travaille plus que 8 heures par jour, il travaille
تطلع الشمس تصغر الشمس ديكو يقدر بحال لي تاي بحال ليفير يقدر يخدم 8 اور يقدر يخدم 14 اور بلوس كو سا لي جور دو شوماج نو بيي وهاد لي كونديسيون لي ديفيسيل بقى جوسكا 1850 اللي كان لا بروميير لوا سوسيال. ومن هاد لا ريفوليسيون اندستريال اللي هنا لا بدات عندنا واحد لا فينومين هي ليميغراسيون ديال لي زوروبيان فيغ لي بيي لي نوف بحال كندا البرازيل الاستراليا انسي دو سويت. وهنا بدات عندنا اون ديفيسيون ديال لاندستري بدات عندنا واحد لا كولتور تتبارطاجا مع لي زوطخ بيي. شكون بغيتو تعرفوا الدوزيام ريفوليسيون اندستريال لي كونسيكونس ديالها تخوازيام كاتريام بلاتي بلا فين غادي كاتر فين غادي شويه خليك في هادي ميتريزيها وابخي نشوفو عاوتاني. Donc la vidéo d'aujourd'hui غنساليو انا نخوف la première révolution industrielle, la deuxième vidéo ان شاء الله غتكون على la deuxième révolution industrielle, troisième révolution industrielle. وغنشوفو فيها le ST, l'organisation du structure de travail, غنهضرو على taylorisme, toyotisme, fordisme, وغنخليو la troisième vidéo pour l'industrie 4.0. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.